I awo, Cadochi Kock cu deporte. E team di futbol femenino di Merca lo por yega su di seis weganan Olimpico consecutivo si logra derota Trinidad y Tobago den wega semifinal djabièrnè awor pa nuebe ora y media anochi, wega cu por mira riba NBC Sports Network y NBC Sports Live Extra. E otro semifinal ta bai entre Canada y Costa Rica, esai lo ta djabièrnè tardi pa seis ora y mei y e wega final lo ta djadomingo. Y ambos cu bay final, ambos ekipo cu bay final ta bay weganan Olimpico. Y pa celebracion di Himno di Bandera, oca lo organisa feria dianan diesnuebe y binti di maart. Semper nos ta wak pa focus e ferianan rond di e fechanan nacional, fechanan importante pa Aruba. Y ora tambe nos ta bay tin diesnuebe cu binti nos feria di Himno y Bandera cu ta bay ta aki mes na Villa Floralina. Awor e ta un feria, manera tur otro feria? Si, si, e ta un feria, e ta bay conta djasabra cu e tur e categorianan pa e cabaynan y djadomingo tambe cu e categoria pa e muchanan. Y tambe mirando e e fecha diesocho di maart tambe nos ta bezig ta busca un banda pa nos tin esaki tambe djasabra anochi. Si, locual ta dia diesnuebe. Si, corecto. Corecto. Awor laga nos papia un tiki di e directiva. Conta, ser un directiva completo, bo mester na cabeza bo conta nos con ta bayendo. E ta bayendo hopi bon. Nos a, nos e directiva a worde elegi dia diestres y despues nos mes a reparti e resto di e funcionnan tambe aden. Y bo ta wak cu aunke tin hende cu Tin mas aña den direktiva, bo ta wak ku tòg tin ideanan nobo, tin hende ta bin ku hopi inisiativa pa purba di trese un aire fresko den e deporte di kabai i tambe ku diferente idea pa loke pa kon pa por ta kambia e ferianan pa hasié un tiki mas atraktivo pa un públiko general pa purba di atraé mas hende pa e deporte aki. I ta reuni regularmente? Sí, nos ta purba di reuní sikiera kada dos siman. Awo aki nos ta bezig ta reuní segun mi kasi tur siman. E ora tambe i ya ta komuniká hopi riba via email, whatsapp, ke men ta ta keda bon den kontakt i nos ta wanta notulen tambe, nos ta e ta e ta bayendo bon. Despues di e evento ku ta na kaminda aki pa diesnuebe binti di mart, tin mas evento inkluyendo e Interpaso? Sí, sí, sí. Despues di diesocho di mart bai tin un otro kompetensia ku ta bai wòrdu organisá dor di e tim di Rancho Las Piedras. Esei ta organisá dor di nan, oka no ta tin parti di esei, pero sí lo, sí, klaro ku sí, e ta un hopi bon inisiativa ku pa di dos aña nan lo hasi. Despues di esei ta bai tin na yüni un otro kompetensia. Y tambe desde awo te cu juli ta trahando cu e seleccion pa Jinete Amazona cu ta bay representa Aruba na Puerto Rico. Interpaso tambe ya cu sa. Si, si, si. Interpaso caba tin fecha, si mi no ta hera e ta november cuater, cinco cu seis. Y tambe nos ta bezig pa haci un forma grandi manera publico a cuminsa custumbra cune tambe. I tambe ta trata na trese kabainan di eksterior? Sí, sí, esei semper nos ta purba di trese kabai. Aña pasá el a bai hopi bon kaminda vários partisipante tambe bin di eksterior. Ke men lo purba pa wanta esei anto sigui krese ku esei. Un bia mas, e invitashon ta pa diesnuebe i binti di mart. Sí, korekto. E ta diesnuebe i binti di mart na Via Floralina. Djasabra e lo ta kuminsando un sinku or di atardi i djadumingu un tres or. E Aruba Bank ta informa cu falta shen setenta dia pa apertura di Weganan Olimpico.